phulaphuli ndifuna nje uqhobela bethuna ndivuyisane kunye nalentwana yalapha endlini apha eMDasB uSiya Seya uthe wachongwa kwi-Comic Choice Awards echongwa kumanqwanqwa e-Comedian of the Year. Nguye kunye noSifiso Nene noRobbie Collins noSkalk Bazen yo hayi Skalk man yima Skalk man kunye noCavin H Goldstone. Enkosi mansiya sikumalela impumelelo Mfondini. Jonga i-dates zakho apha xakekile kakhulu iyasebenza indoda enkulu. USiya kaSeya abafana becomedy balapha ephondweni bazimisele imisebenzi yabonakala. Ndijonga i-dates zakho abaza eDurban nge-18th 18th kaMarch, 23rd kaMarch Blacks Only kuseGauteng apha, 25th kaMarch use-Emperor's Palace, 27th kaMarch uselapha eJozi, 29 March useJozi, 31 March eThembisa, 31st March eKempton Park, nge-4th ka-April eDurban, nge-8 nange-9 ka-April ePort St John's nguSiya Seya lo. Sikunqwenelela impumelelo ke Siya man. Well, andithanda into yento zakuthi nani ke